الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد طه الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا يا كريم. اللهم أكرمنا بنور الفهم وأخرجنا من ظلمات الوهم وافتح علينا فتوح العارفين برحمتك يا أرحم الراحمين. الفصل 11, dhinèng pasal sè nomer 11, في بيان السعادة والشقاوة, ka'dinto è dhâlem nerrangngaghi as-sa'adah, bhâjjhrâ, والشقاوة, bân calaka'. اعلم, onènga panjhennengngan, أن الناس, saongghuna manossa, لا يخلو, ka'dinto ta' kosong, الناس, من هذين القسمين, dhâri ka'dinto duwâ' bâgiyân. وكذا هما يوجدان في إنسان واحد. Saka'dinto jhughân هما, dhinèng kaduwâna, يوجدان, ka'dinto èpangghi kaduwâna, ètemmo kaduwâna, في إنسان واحد, è dhâlem manossa sè sèttong. Bâdâ ka'dinto sè calaka', bâdâ sè ontong, bâdâ sè ontong calaka'. فإذا غلبت حسناته وإخلاصه تبدلت جهات شقاوته إلى السعادة. Maka nalèkana غلبت, mennang, حسناته, ponapa kabhâghusân-kabhâghusân man, وإخلاصه, bân ikhlas man, تبدلت جهات شقاوته, maka aghântè ponapa arah kesengsaraannya إلى السعادة, kepada kebahagiaan. Yakni, artèna, تبدلت نفسانيته إلى روحانيته. Aghântè ponapa نفسانيته, sèpat kaabâ'ânna, sèpat napsona, إلى روحانيته, dâ' ka sèpat errohna. وإذا اتبع هواه انعكس الأمر. Bân nalèkana noro' bunte', noro' iyâ man هواه, dâ' ka pangaterrona napsona man, انعكس الأمر, maka tabhâlik ponapa parkara. Artèna, تبدلت روحانيته إلى نفسانيته. وإذا استوى الجهتان, bân nalèkana padâ ponapa duwâ' arah, فالرجاء والخير, maka ka'dinto rep-ngarep, والخير, bân rep-ngarep bhâghus. كما قال الله تعالى: من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. Pasèra orèng sè bâdâ man, sè dâteng man, بالحسنة, ngèbâ kabhâghusân, فله عشر أمثالها. Maka ka'dinto bagi man dhinèng 10 lipatan atau umpama-upamaèpon الحسنة. فزاد به, maka nambâi man به kalabân raja. نعم. وضع الميزان لأجلهما. Maka èsabâ' ponapa tèmbhângan karna marghâ kaduwâna. فزاد به وضع الميزان لأجلهما. Maka nambâi man به kalabân, napa ka'dinto? Maka nambâi man به kalabân ya الرجاء. Oh, biyasa bâdâ maf'ulan nèka. وضع الميزان لأجلهما, dâ' ka èsabâ'ân tèmbhângan karna kaduwâna. Karna kaduwâna ya النفسانية والروحانية. لأن تبدل النفسانية, karna saongghuna aobâna nafsaniyah إلى الروحانية, dâ' ka ruhaniyah, بالكلية, ka'dinto kalabân keseluruhan. فلا حاجة إلى الميزان, maka ta' hajat dâ' ka mizan. فهو يجيء بغير حساب, maka dhinèng man ka'dinto dâteng man halè tanpa hisab, ويدخل الجنة, bân maso' man dâ' ka sowarghâ. وكذا عكسه يدخل النار بلا حساب. Bân saka'dinto jhughân sabhâligghâ, maso' man dâ' ka naraka بلا حساب. فمن tarjihu hasanatuhu, maka pasèra orèng sè punjul, unggul ponapa kabhâghusân-kabhâghusân man dakhalal jannata bila adab, maka maso' man dâ' ka sowarghâ alè tanpa sèksa. Kama qala Allahu Ta'ala, "Fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'isyatir radiyah." Adapun dhinèng orèng sè berrâ' ponapa tèmbhângan-tèmbhângan man, maka dhinèng man, maka ka'dinto dhinèng man ka'dinto bâdâ è dâlem kaodi'ân sè èridhoin. Wa man tarjuhu aw tarjahu sayyi'atuhu, pasèra orèng sè unggul ponapa kajhubâ'ân-kajhubâ'ân man, yu'adzabu, maka èadab man biqadri jinayatihi, alè kalabân kadar dusana man. Tsumma yakhruju minan nar, kemudian keluar man dari neraka, in kana lahu imanun, jika ada ka'dinto bagi man ponapa iman, wa yadkhulul jannata, bân maso' man, atau yukhraju wa yadkhulu al jannah. Kemudian maso' man dâ' ka sowarghâ. Wa muraduna minas sa'adati wasyaqawati ma'nal hasanat was sayyi'at yatabaddalu ahaduhuma bil ukhra. Dhinèng sè èmaksod kaulâ, sè èkareppaghi kaulâ dâri as-sa'adah wasyaqawah, ka'dinto ma'nana al-hasanat was sayyi'at. Yatabaddalu ahaduhuma, sè bisa aghântè ponapa sala sèttongnga kaduwâna kalabân sè laèn. Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "As-sa'id qad yashqa, was-syaqi qad yas'ad." Dhinèng orèng sè bhâjrâ ka'dinto tor kadhâng bisa calaka' sa'id. Dhinèng orèng sè calaka' ka'dinto tor kadhâng bisa bhâjrâ, ya syaqi. Fa idza ghalabatil hasanat yakunu sa'idan. Maka nalèkana mennang ponapa kabhâghusân-kabhâghusân, maka bâdâ man ka'dinto sa'id. Wa idza ghalabatis sayyi'atu, bân nalèkana mennang ponapa kajhubâ'ân-kajhubâ'ân, yakunu, maka bâdâ man ka'dinto syaqiyan, calaka'. Faman taba wa amana wa amila shalihan yubaddilullahu syaqawatahu ila sa'adah. Pasèra orèng sè atobhât man, bân beriman man, bân beramal man dâ' ka sè saleh, maka morop otabâ aghântè'èn pasèra Allah syaqawatahu dâ' ka calaka'an man bis sa'adati dâ' ka kabhâjhrâ'ân. Wa ammal qadar fil azal minas sa'adati wasyaqawati li kulli wahidin jami'un. Adapun dhinèng qadar è jhâman azal, nyatana dâri bhâjhrâ bân calaka' bagi tiap-tiap orèng, jami'un ka'dinto mencakup. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "As-sa'id sa'idun fi batni ummih." Dhinèng orèng sè, ponapa nyamana, sè bhâjhrâ, sè ontong, ka'dinto orèng sè ontong è dâlem tabu'na embu'na. Asy-syaqi syaqiyyun fi batni ummih. Dhinèng orèng sè calaka', ka'dinto orèng sè calaka' è dâlem tabu'na embu'na, ya syaqi. Falaisa li ahadin an yabhatsa fih. Maka tadâ', ta' ollè artèna li ahadin bagi siapa pun, an yabhatsa ponapa kodhu nyarè ya ahad, fihi è dâlem ya, Ka'dinto kadhi katabaddul ka'dinto. Tabaddala, baddala yubaddilu tabdil, katabdil. Maka tadâ' èkaandi', ka'dinto èkaandi' orèng sèttong otabâ siapa pun, ponapa kodhu nyarè ya ahad film ya tabdil, tabdilillah. Li'annahu min sirril qadar. Karena saongghuna tabdil ka'dinto di antara, ponapa nyamana, sirril qadar. Rahasiana takdir ilahi. Wa la yajuzu an yahtajja ahadun bi sirril qadar. Bân ta' kèngèng ponapa kodhu ahojjhâ pasèra orèng sèttong kalabân sirril qadar. Rahasiana takdir. Qala, pamarè ghânèka. Sejak qala sahibu tafsir al-Bukhari, Inna katsir, inna katsiran. Korang alif aja. Inna katsiran minal asrar yu'lamu wa la yatakallamu bihi. Inna katsiran minal asrar, saongghuna sè bânnya' daripada bânnya'-bânnya' rahasia, yu'lamu, saongghuna orèng bânnya', minal, saongghuna sè bânnya' dâri bânnya'-bânnya' rahasia, yu'lamu ka'dinto èkaonèngè, ya katsir, wa la yutakallamu bihi. Bân ta' èkoca'aghi ponapa kalabân ya katsir. Kasirril qadar. Akadhiyâ rahasiana takdir. Fa inna Iblis ahala amrahu ila sirril qadar, fulu'ina bidzalik. Maka saongghuna Iblis ka'dinto berusaha Iblis, ahala, mèngo, ya Iblis, amrahu, dâ' parkarana Iblis, ila sirril qadar, dâ' ka rahasiana takdir. Fulu'ina bidzalik. Maka èlaknat ya Iblis sebab ka'issa' ahala, tahwil. Wa inna Adam alaihissalam adhafa isyanahu ila nafsih. Bân saongghuna Nabi Adam alaihissalam ka'dinto anyanderraghi Adam, dâ' ka ma'siyata Adam, dâ' ka abâ'na Adam. Fa aflaha wa ruhima. Maka bhâjjhrâ Adam bân èrahmatin Adam. Ka'dinto abahas tentang as-sa'adah wa syaqawah, sopajâ kita ka'dinto onèng dâ' ka hakèkatta kabhâjhrâ'ân, sareng sabhâligghâ ghânèka, bahwa ghânèka jhughân di antara takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala, namong kita tidak diperbolehkan lepas dari syariat. Syariatta èngghi ka'dinto kita harus berusaha beramal soleh dan menjauhi larangan-larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. È dâlem pembahasan sè pertama, ka'dinto Sayyidi Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu, ka'dinto menulis, nerrangaghi bahwa bâdâ asy-syaqawah ka'dinto ta' obâ-obâ sakalè. Calaka', calaka', kafir, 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 kafir. Contohnya, matè, Pak. Matè kafir. Bâdâ sè mukmin, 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 bâdâ mukmin. Ya, bâdâ sè sabhâligghâ ghi, bâdâ sè napa nyamana ada dalam timbangan. Ketika kita menjadi orang mukmin, dhâbuna beliau, sepintas ka'dinto, ketika kita menjadi orang mukmin, alhamdulillah, ma' pas padâ kacobâ'ân bân kabhâghusânna, maka sareng beliau ka'dinto èparèngè ponapa nyamana, semacam bânnè solusi, èparèngè semacam sopajâ enta' putus asa, supaya andi' raja, andi' raja ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa di antara raja èpon, ketika sami ghellâ' alako dhusa sèttong, ghi' bhuru alako ghânjhârân sèttong. Sopajâ ta' putus asa, ka'dinto èpakon abâli ka syariat bahwa kacobâ'ân mon sèttong-sèttong, kabhâghusân ètèkel sampè' 10 kalè, berarti mennang ghi. Tapè dhâbuna ulama sè laèn, neng è dhâlem bânnya' kitab, ka'dinto ar-raja akadhi ka'dinto, ka'dinto tèng ra'-para' sèdhâ. Sopajâ kita mennang ka sètan sè tabhâlâccar abâ' ketika kita matèya. Ketika kita ampon madhebbhâ ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapon ghi' hat-sehat, maka al-khauf ka'dinto muqaddam ala raja. Al-khauf muqaddam ala raja bagi kita, misalnya pon ghi' kadhâng alako maksiat, sering alako maksiat, maka al-khauf muqaddam ala raja. Tapè al-kummal, dhâbuna ulama, ponapa nyamana, yatawazan bainal khauf war raja, selalu seimbang di dalam, fi jami' ahwalih, dalam sadhâjâna ahwalihim, hal mereka. Ka'dinto sopajâ ta' putus asa, ka'dinto kan èterrangaghi secara, napa sareng beliau secara umum dan secara singkat, supaya kita ingat akan raja kita sebagai hamba kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena lakar bâdâ Dhâbuna Ghustè Allah, "من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها." Kemudian ada semacam tabaddul atau tabdil, pergantian sifat. Ka'dinto bânnya' contona, pergantian pangkat, pergantian napa nyamana polè èngghi di-budina kennengngan neng akhèrat antara jhubâ' dhâddhi bhâghus, bhâghus dhâddhi jhubâ'. Èngghi kadhi napa carana? Èngghi kita ampon onèng sadhâjâ, ketika kita bhâghus ampon sokkorè ka Ghustè Allah, tor nyo'on supaya kita tetap ada dalam kebaikan. Ketika kita sedang, naudzubillah, tercecar, maka hendaknya kita punya semangat, dimulai dari niat yang tulus untuk berubah menjadi baik. Maka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu dalam hadis qudsi, "أنا عند ظن عبدي بي." Dhâddhi, engko' rè can prasangkana tang kabulâ. Engko' can prasangkana tang kabulâ. Kita hendaknya berzan yang baik selamanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi ka'dinto dhâbu, "ومن ترجح سيئاته يعذب بقدر جنايته," bân sabellunna ka'dinto lakar hokom syariat sè èterrangaghi è dâlem bânnya'-bânnya' ayat dan bânnya'-bânnya' hadisèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. È ka'dinto bâdâ dua hadis sè zahirnya seakan-akan bertentangan, tapè èstona bhunten, ta' bertentangan. Ponapa ka'dinto? Ponapa mobil? Mobil gimana? Anu, bhunten. Anu, bâdâ kaparèngan kobhung. Oh, oke, oke, ampon. Depan ya kok. Oh, oke. Sè pertama, hadis ka'dinto, "السعيد سعيد في بطن أمه." Orèng bhâjjhrâ, bhâjjhrâ molaè neng è tabu'na embu'na. Orèng sè calaka', orèng sè calaka' molaè è dâlem tabu'. Arojhât la calaka' molaè lambâ'. Nah. Ka'dinto lakar bâdâ hadisèpon, tapè hadis laèn nerrangaghi ka'dinto, ponapa nyamana? "السعيد قد يشقى والشقي قد يسعد." Orèng sè calaka' kadhâng dhâddhi bhâjjhrâ, orèng sè bhâjjhrâ kadhâng dhâddhi calaka'. Ka'dinto yang, ponapa nyamana, kita è dâlem tauhid kodhu toju' ka Ghustè Allah. Toju' ka Ghustè Allah, ampon abdhina pasra dâ' ka ajunan, padâna bân "السعيد شقي في بطن أمه." Orèng calaka' rè la ècap calaka' lambâ'. Orèng sè, napa nyamana, orèng sè ontong lakar ontong lalambâ'. Nèka tauhid, artèna tauhid kita tunduk ka hokomma Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padâ remma bhâi. Tapè dâlem syariat kita ka'dinto tadâ' perbedaan èstona. Dalam syariat kita harus usaha untuk menjadi baik. Karena bâdâ ikhtiar. Karena kita ka'dinto, akadhi judulla kètab Syekh Muhammad Said Ramadan Buti, "الإنسان مسير أم مخير؟" كلاهما في الإنسان موجود. Dhâddhi, manossa nèka ada di antara boleh memilih dan dijalankan oleh Allah. Dari satu sisi kita dijalankan, "والله خلقكم وما تعملون." Kita sudah dicipta lengkap dengan kelakuan-kelakuan kita. Tapi kita diberi syariat untuk berusaha. "إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم." Padâ bâdâ. Dhâddhi kita kan, tapè èngghi sè aparèng syariat, sè nyipta, sè nakdir Allah, sè aparèng syariat Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari satu sisi kita tunduk, è padâ remma bisaos sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi dari satu sisi kita diwajibkan berusaha untuk menjadi orang yang baik. Maka è ka'dinto èterrangaghi, "فليس لأحد أن يبحث فيه لأنه من سر القدر." Ketika sèttong, sapora bâdâ orèng misalkèpon Jhubâ', alako jhubâ' malolo. Alako jhubâ', kabhâghusânna hampir tadâ' sakalè. Maka orèng nga' ghânèka ta' ollè pas ondhung ka takdir. Ondhung ka takdir, wah, bâ'na bilâ sè ambuwâ alako jhubâ', Cong. Jhâ' ko' la makè dâ' iyâ padâ kasokan Ghustè Allah. Lha nèka ta' kèngèng. Artèna pas, "Ghustè, bulâ ma' ètakdir jhubâ' bân ajunan." Ka'ènto kalakowanna iblis. Kalakowanna iblis. Ketika iblis ka'dinto ponapa, ahala amrahu ila sirril qadar, ka'ènto la nyala'aghi takdir, maka calaka'. Kadhi napa carana? Èngghi kadhi Nabi Adam, bapak kita yang pertama itu memberi contoh kepada kita. Kita teppa'an tabâlècar, èngghi pas ngako, Pak, ka Ghustè Allah. "Dhu Ghustè, dhalim abdhina, dhalim abdhina. Nyo'on sapora abdhina, nyo'on sapora abdhina." Ka'ènto ka Pangèran, cè' sè tadâ' polè, pon. Kapadâ manossa saos, bawahan ka atasan, mirip seperti ka'dinto. Akadhi ka'dinto. Kita dhâddhi bawahan seorang presiden. Kita sala, la nyala ka presiden. Dhing tangkep. Pas ngoca' dâ' remma ka presiden. Paghuna sapora. Ta' kèra ngoca' nèka pon peraturan empèyan. Cè' bahwa neng masyarakat empèyan nèka presiden bâdâ sè alako bhâghus, bâdâ sè alako jhubâ'. Ghi' ghulâ termasuk sè jhubâ'. Ma' ghi' èokoma ghulâ. Pas ngoca' sè presiden, "Ghâbây apa engko' aghâbây okoman rowa? Ta' jhâ' ghâbây kennengnga neng bâ'na sè alako jhubâ' rèya." Anapa Ghustè Allah ma' ta' sanèka jhughân? Ghustè Allah padâ bhung jhughân. Ghulâ ma' ghi' èsèksa, Ghustè. Jhâ' ghulâ nèka alako nga' nèka karna takdirra sampèyan. Ah, dhâddhi engko' ghâbây naraka rowa ghâbây apa? Ghâbây kennengnga bâ'na rèya. Ah, coba, coba akadhi Nabi Adam alaihissalam. Kepada atasan sesama manusia saos, alako sala, ta' langkong, Pak, nyo'on sapora, Pak, khilaf, Pak, khilaf. Ka'ènto mastè dhâmma. Bahkan èlepas. Ghustè Allah Arhamur Rahimin. Palèng bellâssa sè bellâs. Ketika Nabi Adam sebagai panutan pertama kita dalam masalah ka'dinto, kenapa ca'èpon adhafa isyanahu ila nafsih? Tabâlècar, pas abâli ka Ghustè Allah kalabân i'tiraf, ngakonè bahwa abâ'na sala, pas mènta sapora ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas mènta sapora dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala atas kalakowan-kalakowan sè ampon èkalako sè jhubâ' ghânèka. Padâna bân Sayyidul Istighfar ka'dissa'. "Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi." Abdhina èbekkalè nè'mat sareng ajunan, tapè nè'mat ghânèka sareng abdhina èghâbây ma'siyat. Ajunan aparèng sadhâjâna ka abdhina, tapè abdhina ka'ènto ta' bisa malès bhâghus ka ajunan. Tabâlècar abdhina, kèng bânnè ghun sakellèyan cè' segghut. Kon yang jujur. Makanya ono sapora abdhina dâ' ka ajunan. Dâ' ka'dinto yang terjadi dua figur besar ka'ènto. Figur, bânnè figur èstona kèng ghun dua cermin besar antara iblis bân Adam cokop ka bâ'-abâ'ân è dâlem tauhid ka'dinto. Bahwa orèng sè la nyala'aghi takdir, lha ka'dinto bâdâ sampè' samangkèn. Bâdâ alako jhubâ', ajhâ' padâ takdir Ghustè Allah rèya. Arè padâ takdir Ghustè Allah. Tompol syariat manabi pas sakalèto. Artèna, èngghi, sedangkan syariat nèka kodhu tegga' sampè' arè kiamat. Imam Mahdi toron, Imam Mahdi nèka èpangghi kaangghuy nega'aghi syariat. Nabi Isa toron kaangghuy nega'aghi syariat. Anapa kita nèka ma' ta' saka'dinto? Ka'dinto sè, ponapa nyamana, sè èterrangaghi Sayyidi Abdul Qadir Al-Jailani sesuai kalabân kita, yang bisa dipahami kita secara terbatas. Oke, oke. Oke. Namun, ayat-ayatnya sèttong maksiat pas menyebabkan mati. Jadi, tapi kan aku kabupaten maksiat, sepanjang hidupnya, namun karena sèttong maksiat saja itu menyebabkan patè, sampai menyebabkan. Tapi kenapa sering kabupaten orang itu? Kenapa kesalahan orang itu terkait sering patè? Jelas orèng kènè kan ampon terro oca' jhâ' mon. Èngghi. Jika ini bangun Allah, pon èlakoni. Kan maksiat nèka ma' neng akhir hayat. Ya, apa lakoni coba? Pas mati kafir. Èngghi. Neraka. Èngghi. Di Al-Quran kan banyak contohnya. Èngghi. Coba beri contoh tuh. Èngghi, tapi ya, bersisa, ya. Èngghi. Ya, Bal'am bin Ba'ura. Kan bagus semua deh. Èngghi. Èngghi. Akhir hayatnya kan malah kan kadang-kadang pasti. Èngghi, kita sebagai manossa sangat prihatin, tapè kodhu tunduk ka hokomma Ghustè Allah. Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ka'dinto ampon sè dhahir tanggi ma-Islamma secara dhahir Sayyid Abi Thalib. Pagghun Sayyid Abi Thalib kan itu padahal bagus, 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 bagus. Bahkan penolong utama, tamèng utama perjuangan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika Ghustè Allah ka'dinto kasokan menampakkan kakobâsa'annèpon, kasokan kaangghuy ponapa nyamana, menampakkan bahwa sadhâjâna sè laèn tadâ' sè kobâsa. Ghun engko' sè kobâsa, can Ghustè Allah, kita lemes langsung masalah ka'dinto. Kèng ghun nèser pagghun bâdâ, anapon è akhèrat, Allahu a'lam. Tanggi, tapè keputusan syariat pagghun akadhi ka'dinto, namong è akhèrat, Allahu a'lam. Karena hokomma rèng kafir jhughân ta' sami. Ponapa rèng kafir ka'dinto sami narakana? Tingkatanna ca'èpon ta' sami. Antara orèng kafir sè bhâghus bân orèng kafir sè jhubâ', kamarra ta' sami, bhunten. Kamarra ta' sami. Bânnè pas sèttong, sèttong napa nyamana orèng kafir nè sèttong lapangan, bhunten. Èngghi bâdâ kafir, bhunten. Ka'dinto bâdâ sè bun bâbâ, bâdâ sè bun attas, jhughân orèng kafir ka'dinto. Tapè kasus sakadhi ka'dinto, ka'dinto bâdâ neng è hadis, sala sèttong hadis Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, sè bâdâ èriwayatè ka pasèra èngghi, tapè ècatet sareng Sayyidina Imam An-Nawawi ka'dissa' èngghi. Bâdâ orèng kadhi napa? Jhubâ', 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 hatta para' sèdhâ, pas, "Asyhadu an la ilaha illallah." Padâna bân carètana dhukon sè Majusi, dhukon Kristen sè saktè. Oke, kafir, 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 kafir. Pas sabellun sèdhâ, "Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Sè nèser bhâghus, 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 bhâghus. Ghânèka pas ta' anu, kan. Sudah capek-capek. Enten bânnè ghun panjhennengngan. Kèng ghun ketidakberdayaan abâ', pagghun sanèka kè dibudin. Èngghi ngèrèng kasokan ajunan. Èngghi, ghânèka, ghânèka, èngghi, èngghi. Nèka Syekh Abdul Qadir Jailani menjawab lagi. Syekh Abdul Qadir menjawab, oh, kita, takdir bâdâ. Ampon, ampon takdir karena sirrullah, ampon. Bân tapè sakali toh, di antara penguat lagi, bâdâ, dhân kaulâ pernah mator masalah ka'dinto, ka'dinto. Sayyidi Abdul Aziz Ad-Dabbagh, waliyun min awliyaillah, qutbun minal aqtab. Bâk abit ca'èpon dhâddhi kutub Sayyidi Abdul Aziz Dabbagh, bân kana ummiyan, kènè ta' onèng maca, ta' onèng nolès. Sayyid Abdul Aziz, tapè balagha ila ma balagha minal wilayah. Ka'dinto bâdâ sala sèttong santrèna. Ka'dinto èbukka' sir bân Ghustè Allah. Èbukka' sir, ngabâs ka Lauh Mahfud, ka cateddhâ amal. Pas atolès kassa', Abdul Aziz bin Dabbagh, Abdul Aziz bin Dabbagh finnar. Aduh, pas langsung ghâgghâr dâ', atèna ghâgghâr, langsung acabis. Apa, Cong? Molar-molar santrè ka'dinto. Apa marè kabâlâ? Abdhina ghi' bhuru èbukka' hijab sareng Ghustè Allah, ngataowèn asmana ajunan Abdul Aziz Ad-Dabbagh finnar. Neng-neng. Adâ' la. Èngghi ka'dinto. Ila, lè-molè. Ta' obâ sama sakalè. Ta' obâ. Abdul Aziz Badawi ta' obâ sakalè. Bâdâ rèma. Cè' pon kaputusanna Ghustè Allah. Abâ, tapè ta' obâ pagghun asojud, pagghun aruku', pagghun adzikir, pagghun maca Qur'an, pagghun kan apal Qur'an, ka'dinto sanaosa ta' bisa maos ngangghuy mushaf. Terros awirid, di antara wiridna Abdul Aziz Dabbagh, "Bismillahirrahmanirrahim," ta' ambu sakalè. Saèngghâ sètan pernah ngoca' ka sèttong orèng soleh, "Dâ' remma mon bâ'na ka Abdul Aziz bin Dabbagh?" Ca'na orèng soleh ka sètan, "La astati' an aqtarib minhu." Ghulâ ta' bisa, ma' tèghâr aghudhâ, nyemma' ghulâ ta' bisa. Ana' arapa? Bidawamihi li bismillahirrahmanirrahim. Cè' mondhâk-ondhâk 10, palèng sakonè' 10 bismillah. Bismillah, jadi bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Karena bismillah, Abdul Aziz Dabbagh, ya tina, ta' obâ, can morèd akhirnya, ta' obâ, Syekh ta' obâ. Èbukka' polè. Abdul Aziz bin Dabbagh fil jannah. Aobâ. Maka pas dâteng bhunga ghânèka. "Alhamdulillah, Kiai, alhamdulillah, Kiai, alhamdulillah." Apa, Cong? "Abdul Aziz Ad-Dabbagh fil jannah." Oh. Maka ta' obâ. Ghellâ' ta' seddhi, mangkèn ta' senneng. Artèna bânnè sabiyasa pagghun. Hakadha ahwalul kummal. Orèng-orèng sè, napa nyamana ghi? Orèng-orèng sè samporna, sè ongghu. Bâdâ remma engko', ana abdun ma'mur. Engko' rèya kabulâ sè èparènta bân Ghustè Allah, soro ka bârâ', ka bârâ', ka tèmor, ka tèmor. Cè' lè soro ka bârâ', ka bârâ', engko' ka tèmor, ka tèmor. Èbuk-buka sakalè, iyâ, atorè. Ya, èngghi. Sesuai sareng dawuh Allah, "Innal ladzina amanu wa amilus solihati la nudhi'u ajra man ahsana amala, ulaika lahum jannatu adnin tajri min tahtihal anhar, yuhallawna fiha min asawira wa yalbasuna min sundusin wa Artinya, menawi orang beriman, atas amal soleh, itu sendiri. Èngghi. Èngghi naraka. Èngghi Ghustè Allah sè onèng. Sè onèng. Manabi ka'dinto kan penilaianna abâ', Kiai. Penilaianna abâ' ka orèng ghânèka. Dâ' remma rèya Ghustè Allah rèya. Jhâ' arèya bagus, bagus, bagus. Dâ' remma kèng Ghustè Allah. Tapè Ghustè Allah sè onèng ka èssèna atèna. Ca'èpon neng è pangadilan akhèrat bâdâ lakar kadhi ka'dinto. Dhâddhi Ki Sunardi ghu-lagghu bâdâ kancana è Sorbhâjâ. Ya Allah, nèka bagus, bagus, bagus. Ma' sabâ' ka naraka sareng ajunan. Ta' pernah jhubâ', Ghustè Allah adhâbu pas, "Bâ'na tao ka èssèna atèna. Bâ'na tao ka èssèna atèna bahwa jârèya jhât sè ngajhi malolo kèng jhât terro kaaleman ka bâ'na jârèya. Jhât tadâ' engkon sakalè jârèya." Lha kènè' sir kènè' kan. Sir, manabi lowar. Manabi lowar, pagghun abâ'. Tapè pagghun nahkumu bid dhawahir. Tapè orèng kadhâng sapora lagi, napa polè bânnè bâtes kakapiran. Bâtes nè kakapiran sakalè, pagghun sir bâdâ è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misalèpon bâdâ tentara kafir 100 merrangè orèng Islam, matè kabbhi 100. Sè 100 ka'dinto kita ta' onèng, pola bâdâ sèttong duwâ' bânnè orèng kafir aslina. Kèng ghun nyusup ka orèng kafir. Kadhâng bâdâ kadhi ka'dinto. Sebagian, ca'èpon sebagian para carètana para wali ka'dissa', misalèpon mangkèn neng Swiss. Swiss nèka naghârâ aman ta' ghi? Aman, aman, sejahtera, pèssè ta' korang, misalèpon. Tapè bu'-mabu'ân, judi jalan sadhâjâ, umpama. Lha ka'dinto ca'èpon negara yang damai, di situ ada orangnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ sè parlo ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enten jhâ' sakèng pas gempa ka'dissa', pas peddhun kabbhi, hokomma kita, jhâ' kafir kabbhi. Sè onèng ghu-lagghu Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi masalah takdir, aduh, takdir sè sè kè'-nèngkè' saos ta' ènggi. Ketika Kè Zen, Kè Zen ka'ènto. Napa sè ta' èkalako bân Kè Zen? Minta paraban, ghun. Istikharah bhâghus. Salat hajat nyaman. Bis-cabisan lastarè. Kabbhi setuju. Korang 2 arè, ta' endâ' sè binè' sè. Kè Zen pas mator ka Ghustè Allah, "Korang napa ghulâ, Ghustè?" Bân ghu'-lagghu' takdir ka'dinto ketika èbukka' bân Ghustè Allah, ca'èpon kita ka'dinto terperangah sadhâjâ. Terperangah, "Dhu, Ghustè, arè bân jhâ' sakèng dhâddhi bân rowa, Zen," can Ghustè Allah, "arè dâ' iyâ." "Kalangkong, Ghustè, kalangkong." Sadhâjâ ka'dinto. Pokon mon ngadhebbhi takdir, abâ' ka'dinto langsung bilu', napa nyaman? Èngghi, ampon èatorè, èatorè. Nah, nahnu al-ibad al-ma'murun. Kita ka'dinto, status kita hamba yang harus patuh atas perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masalah èpadâ'ârâ ma' bisa harus bân Ghustè Allah, ampon. Di budina. Ma' taghârâ orèng, ya. Manabi Ki Sunardi kan nèserran ka orèng. Nèserran ka orèng. Ma' taghârâ ka ana', ka binè. Abâ' dhibi' sakalè. Abâ' dhibi' ka'dinto bhâghus, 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 bhâghus. Èpadâ'ârâ ma' bân Ghustè Allah. Makè pahadèmowan, kadhina apa bisa, wah. Dâ'remma sampèyan, Ghustè? Dâ'remma sampèyan? Ampon, ta' pantes bâ'-abâ'. Saya pon sebagian dhâbu sè sabellunna, "Wujuduka dzambun lak." Bâdâna bâ'na rèya dhusa kaangghuy bâ'na. Abâ', artèna abâ' cè' osa apangrasa sala malolo ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'tarif bidzunubina, palèng bhunten wa taqsirina ila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngakonè bânnya' dhusa, minimal ènthèngnga abâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ ghuruna ana' ka'dinto neng Jhâbâ. Nèka sholawat, sampè' mangkèn nèka dhân kaulâ sè onèng 15.000 minimal. 15.000. Selain ghânèka wirid, maca kètab, di antara kebiasaanna bân malem ngatammaghi Ihya kadhibi'. 2 jam nèka, 2 jam, 2 jam saarè samalem, 2 jam ngatammaghi Ihya. Bâdâ tamoy pasèra bisaos, presiden sakalè, manabi teppa'na ngajhi ka Ihya, ta' bisa èpangghi'in. 2 jam. Lha ka'dinto pernah dhimèn ghi' berapa taon sè tèmongkor, ka'dinto detak jantungnga ka'dinto sampè' arassa tambu sakalè, Allah, Allah, Allah. Satu saat ambu bertanya-tanya, "Arapa engko' rè ma' dâ' iyâ, yâ? Arapa engko' rè ma' dâ' iyâ? Ma' engko' ambu? Sè jantung amonyè Allah rè ma' ambu?" Ternyata èteliti adhâ'âr pettès, Gun. Oh, ngakan pettès kok, ngakan pettès. Marè ghânèka, pas asompa ta' adhâ'âr pettès polè. Jadi, ada kekeliruan seorang hamba yang tidak diketahui dirinya sendiri. Ghustè Allah sè onèng. Gini, ana'. Manabi pettès nèka padâ dujan, nèka pettès jâ'-kajâ'. Mon tadâ' pettès ta' nyaman, bhunten. Astagfirullah. Cè', bân alhamdulillah, bân malem adhâ'âr pettès. Neng tatangghâ. Ghulâ ngoca' ka kaka' nèka, alumni Late Sekona, nyaman pandi, pènter. Manabi main catur bân utut nèka. Dhâddhi, pettès. Arè, dâ' remma hokomma pettès? Sampèyan dâ' pettès bhunten. Can ghulâ. Ya, mon ko' nyaman, ampon jhâ' ghi' anu, bismillah. Jhâ' ko' kintos bânnya' sè ta' ngèngèngaghi, tapè bâdâ sè ngèngèngaghi. Sè pentèng bâdâ sè ngèngèngaghi. Alhamdulillah. Salah sèttong, bâdâ kètab nyaman Samratul Makkiyah. Samratul Makkiyah, napa nyaman? Pokokna dhimèn tiga atau empat generasi kita sebelumnya, santrè-santrè Indonesia sè bâdâ è Mekkah, di antara dari Kediri, dari Jawa Tengah, ka'dinto mabâdâ musyawarah, pas ètadwin hasil musyawarah, di antara hokomma pettès. Luar biasa. Mator, Kè. Ngghi. Bâdâ sè, ya, pon dari Bâdâ sèttonga abâ'na Allah sè cè' wâro'na ngastètè ongghu. Ngghi. Tangan audhu umum, pas audhu ka tangan tasè'. Dhâddhi, pas neng malaèkat, ma' cè' awâro'na dâi ma' tengah-tengah tasè' kan audhu. Ternyata itu ngo takdir bâdâ naraka jâ, pon. Kèbân tengah tasè' bâdâ audhu. Kèbân naraka. Engko' ta' mèkkèr bâdâ naraka, misal engko' bâdâ ta' tako'an, ta' terros. Dhâddhi, oh, iyâ, Pak, sambung malaèkat. Akhèrra pon cinta pagghun manabi ka tengah. Pas akhèrra pon aobâ jâ, Bang, kadhi sè ibu paham, Bang. Soal. Èngghi, kan. Bâdâ pagghun ta' kerja jhughân, kan. Èngghi. Lah, ka'dinto pasèra kèra kadhun ta' èsebbhuttaghi kèra. Korang tarèssak, èngghi bâdâ carèta ghânèka. Kèng ghun ponapa bisaos carèta sè kadhi ka'dinto asalla ètolès finnar, fil jannah. Ka'dinto èstona pelajaran ka abâ', sopajâ abâ' ka'dinto ibadah tadâ' laèn kecuali karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâ'na, Mat, sè jân, oh, wah, amèmpè. Kè dusa, Mat, amèmpè. Amèmpè. Amèmpè èrabin bhuju' rabbâ umpama. Bâ'na, Mat, makè tèng-bhenteng è dâ' remma. Bâ'na rèya ècap naraka, abâdhika ta' napa? Can Ki Dusamad. Ta' napa. Sè andi' ghulâ Ghustè Allah, sè andi' naraka Ghustè Allah. Lancan sè andi', sè pentèng karna ghulâ neng è dhunnya nèka èpakon asojud, pakon asojud ghulâ. Makè maso'aghi naraka. Sè pentèng ghulâ pon nyo'on sowarghâ. Èsabâ' kamma bhâi bâdâ remma can Ghustè Allah. Sè pentèng alako bhâghus terros. Bânnè ka'dinto, napa nyamana ka'dinto sè èconto'aghi orèng wali. Bânnè sè sabhâligghâ. Di antarana sè sabhâligghâ nèka napa? Bâ'na ma' lako mabu' malolo. Ta' ambu sè ngèco', ta' ambu sè mabu', ta' ambu azina. Cè' sè andi' engko' Ghustè Allah, sè andi' naraka Ghustè Allah. Lah, dâ' remma bhâi, mon nga' nèka tadâ' nga' nèka. Wah, pagghun kènè solat mon nga' nèka. Can syariat lah, can syariat. Kita ala syariah. Masalah anu, napa nyamana? È akhèrat, ka'dinto Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampon, bâ'. Ampon, ampon. Kèng ghun ngèrèng lalampana orèng wali saos. Kita ka'dinto pon lebur. Odi' tidak resah, odi' tidak gelisah, odi' nèka ta' ghimeng. Ghun nyemma' ghânèka, ghun nyemma' ka orèng wali pon ka'dinto. Kan? Nyata ghi, amin, amin, amin. Berarti sè dhâbu Allah Al-Qur'an ka'dinto, "Innallaha yuhibbul muhsinin, innallaha la yudhi'u ajral muhsinin," ka'dinto jhughân, napa ka'dinto, jhughân bâdâ hadis laèn, "An-nas, la yamutun nas ala ma asy-," ka'dinto berarti syariat kan? Èngghi, èngghi. Nèka ka'dinto kebiasaanna sunnatullahi fi ibadih. Ka'dinto kebiasaanna Ghustè Allah è dâlem, ponapa nyamana hamba-hambaèpon, bahwa orèng ka'dinto bhâkal èpasèdhâ kalabân kebiasaanna bân bhâkal dibangkitkan sesuai kelakuan teppa'na sèdhâ. Ka'dinto umum. Adapun manabi bâdâ sè ta' sami kalabân kaidah ka'dinto, kaidah nabawiyah ka'dinto, hadis Kanjeng Nabi, ka'dinto lagi-lagi keputusan Allah Subhanahu wa Ta'ala, takdir Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyo'on sapora. Biyasa ta' ambu sakalè, ta' ambu sakalè nèka ghi. Ngajhi ta' ambu sakalè, ngajhi ta' ambu sakalè. Palèng bânnya'an bâkto kaangghuy ngajhi, ngajhi Qur'an. Sè tènèng tengnga sabâ asaka'. Ma' keluar dari kaidah. Nah, kan keluar dari kaidah. Nah, bâdâ orèng ta' ambu sakalè sè neng tengnga sabâ. Teppa'na sojud, èpajhedhât bân malaèkat. Kan keluar dari kaidah. Ghânèka ampon. Ghi, ghus-bhâghus abâ' mènta sè teppa'na sojud. Ya, punya kita hibur, guys. Orang Islam, orang kafir, perang. Nah, perang kan kafir, Nabi Rasulullah masuk Islam. Oke. Ketika masuk Islam, nah, ini barisan Islam. Perang sekejap, mati. Mati. Orang hidupnya kafir, Muslim, bânnya'. Berapa menit, bânnya', mati. Bânnya'. Bânnya' kan. Nah, kan sebenarnya sirrun nih, guys, sirrun asrarullah. Bâdâ apa nyamana? Bâdâ sahabat, nèka sahabat nèka. Sèdhâ neng è peperangan. Pas bâdâ kancana sè adhâbu mator ka Kanjeng Nabi, "Fulan fil jannah ya Rasulullah." Can sapa? Sènga' arowa kè, anu, andi' rèya, andi' rèya, kan bâdâ kè, anu, kata. Artinya ghi' bâdâ èpapeddhâng bân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa ada beberapa kesalahan fulan ghânèka sè ta' langsung mamaso'a bâ'na ka sowarghâ secara langsung. Kèng bâdâ kalimat ka'dinto dâri Syekh Abdul Qadir Jailani, "Inna katsiran minal asrar yu'lam wa la yutakallamu bihi." Kasabâgiyân, nyo'on sapora, kasabâgiyân orèng, sirrè Ghustè Allah kadhâng èbukka'. Kèng ta' kèngèng ka'-bukka' ka orèng laèn. Misalèpon conto konkret, Kanjeng Nabi onèng sadhâjâna orèng monafèk nèka sèra. Onèng Kanjeng Nabi. Fulan monafèk, fulan monafèk. Èkabâlâ ka Sayyidina Hudzaifah ibn al-Yaman. Kèng bân Kanjeng Nabi adhâbu, "Ta' ollè kabâlâ ka sapa bhâi. Engko' ghun ngabâlâ ka bâ'na." Hudzaifah ibn al-Yaman cè' onèngnga manabi tapangghi bân Yang bâdâ Kanjeng Nabi, artèna, "Inna katsiran minal asrar yu'lam wa la yutakallamu bihi." Sèngghâ sabâgiyân orèng wali tabukka' jhughân kadhâng ka santrèna. Kèng ghi' madhâbu ka santrèna, "Cong, jhâ' la-bâlâ, yâ." Nah, kan tasir min asrarillah, palèng la-bâlâ bânnè èghâbây ka'-bukka'an, èghâbây akrobat, kan jhâ' mola. Onèng cè' mon Kè Mukhlis, sareng ghuna. Jhâ' la-bâlâ, Cong. Berarti Kè Mukhlis la karè èpangghi cita-cita ka Èngghi, biyasa èngghi saka'dinto. Bâdâ, ponapa nyamana? Bâdâ kadhi ka'dinto bâdâ. Kadhiyâ Abuya Sayyid Muhammad rahimahullahu ta'ala pernah adhâbu ka Kè Hasan Iroki, ca'èpon. Sampang ka'dinto. Èkoto'è, "Hasan, satamutu mashura." Bâ'na bhâkal matè cèpo' sèhèr. Padahal tidak terjadi, tuh. Kè Hasan ngabâlâ ka sala sèttong keluarga. "Engko' èdhâbuwin bân Abuya, engko' bhâkal matè cèpo' sèhèr." Ka sala sèttong, nah, tèng pon sèdhâ, sèttong nèka abâlâ ka sè laèn. Jadi, ka orèng-orèng khusus, napa ka rajina, napa ka pottrana, ta' osa jhât-takerjhât. Jhât-takerjhât. Nyo'ona sapora. Kan ka'dinto alamma kèyaè, ta' èngghi, alamma kèyaè. Nyo'ona sapora. Kèyaè ka'dinto. Nyo'ona sapora. Matè, sèdhâ, dalam keadaan apapun nèka molja. Sè pentèng teppa'na bâdâ è syari'atta Ghustè Allah. Ètokol orèng. Èngghi pokon jhâ' la-nyala rè kan, ghi. Mungkin jhât biyasa ghun jhât bhâghus, ngèbâ orèng bhâghus. Kita orèng soleh, ècèpo' sèhèr, ètokol orèng. Nèka bhâghus kabbhi. Sè èghun-ghun è masyarakat kèn, è masyarakat awam nèka, "Lho, remma kèyaè, ro, ma' bârâ tabu', jhâ' kèyaè bârâ tabu'." Ghi' ta' duga. Anè, nèka man mata mashhuran kasa, mata syahida, ma'nal hadis minan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masalah munafik, Nabi pernah mati, kata hadis mutawatir. "Man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa' maq'adahu minan nar," wa qad ja'a fi ma'atai sahabi. Nabi kan apa yang mau jelas, betul kita lebih dapat sahabat, dan kita ada. Munafik kan, ada kita tidak kan munafik. Ta' ano, ta' nyebbhut orèng. Ta' nyebbhut. Èngghi ta' nyebbhut orèng. Sè maksod ta' mokka' ka'dinto, ta' èta'yin sareng Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ta' èta'yin. Manabi Hudzaifah ibnul Yaman, onèng sadhâjâ. Sayyidina Umar sabellunna sèdhâ, atanya, "Lu, dânna', ponapa Sayyidina Umar?" "Engko' bâ'na kan sahibu asrarin Nabi fil munafiqin. Engko' rè ta' maso', yâ, ka rèng munafik." Endâ' remma kèng Sayyidina Umar. Cè' Sayyidina, bânnè aghâjâ' Sayyidina Umar, yâ. Sè pentèng ko' ta' matè munafik, yâ. Kan ngajhâri ka abâ', sè pentèng abâ' ta' matè kafir, ta' matè munafik. Ghulâ nèka Ghustè, saduhunè nongko, kèng cè' kabâdâ'ânna pon nga' nèka, kan. Terus ka abâ'. Bân Sayyidina Umar, anu, ta' engko' ta' maso', bhunten Sayyidina Umar, bhunten. Ta' ollè bukka' nèka. Ta' ollè bukka'. Engko' ta' tanya sapa bulan-bulan. Engko' atanya engko' maso', Umar maso' apa enjâ'? Bhunten. Iyâ la, iyâ ghun. La engko' ridha satèya matè. Sè pentèng engko' matè ta' munafik. Inna katsiran minal asrar yu'lam wa la yutakallamu bihi. Ta' ollè. Ada caretana bâdâ santrè Kè Abdul Adzim nyabis ka Kè Muhammad Dausari. Nyabis ka'dinto kèyaè. Abdhina sareng Kè Abdul Adzim èpakon nyo'on du'a saka'dinto, saka'dinto, saka'dinto. Iyâ, salam Kè Abdul Adzim, yâ, du'a korang. Èngghi ponapa? Dhâbuna Sayyidina Ali, "Tamamun ni'mah husnul khatimah." Masya Allah. Husnul khatimah. Orèng sè palèng bânnya' nyo'on husnul khatimah, ka'dinto orèng sè palèng bhâghus kalakowanna. Palèng bânnya' kalakowanna, sajân bânnya' kalakowanna, tako' su'ul. Sè kita sè nè'-sakonè' nang-kennang. Nèka masalah. Al-amnu min makrillah. Kita ka'dinto kadhâng andi' penyakit merasa aman dari makar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita ta' ollè. Ta' ollè, Ghustè. Alako dhusa sakalè. Dhu, Ghustè, alako dhusa. Ta' kowat abdhina ka'dinto. Misalèpon. Marè alako dhusa, ghi' pas mènta sapora ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mènta sapora. Allah. Wa fir riwayati naja ba'dul arifin. Bân èsebbhut dâlem bânnya'-bânnya' riwayat, naja. Tor-mator ghi ma'nana ghi. Amonajat. Ba'dul arifin pasèra sebagian orèng-orèng wali. Ilahi anta qaddarta wa anta aradta wa anta khalaqtal ma'siyah fi nafsi. Dhu Pangèran kaulâ, dhinèng ajunan ka'dinto sè ampon nakdir ajunan. Dhinèng ajunan ka'dinto sè kasokan ajunan. Dhinèng ajunan ka'dinto sè nyèpta ajunan dâ' ka ma'siyat è dâlem abâ' abdhina. Orèng arif ka'dinto. Fahatafa bihi hatif, maka aswara dâ' ka arif, ponapa sowara? "Ya abdi, hadza min syartit tauhid." Dhu tang kabulâ, dhinèng arèya, arèya dhâri syarat tauhid. Artèna tauhid, tauhid kita harus yakin yang menciptakan kebaikan adalah Allah, yang menciptakan sebaliknya juga Allah. Sè anyèpta ta'at Allah, sè anyèpta ma'siyat Allah. Ta' sala, bhunten. Ghulâ ad-dhaif, teppan alako ta'at. Sè jhât Ghustè Allah, sè nyèpta engko' Ghustè Allah, sè nyèpta tang ta'at Ghustè Allah. Ghulâ ad-dhaif, pas teppan ma'siyat. Wajib secara tauhid, ongghun ma'siyat rè jhât cipta'anna Ghustè Allah kèya. Dhâbuna Ghustè Allah, jârèya jhât syarat tauhid ka' jârèya. Tapè, fama syartul ubudiyah? Maka dhinèng apa arèya syarat ubudiyah? Tapè pangabdhina bâ'na ka engko' è dimma? Jhât sè nyèpta ta'at, sè nyèpta ma'siyat jiyâ engko'. Tapè bâ'na rè kan kabulâ. Kabulâna engko', bâ'na pangabulâna bâ'na ka engko' dimma? Ètuntut bân Ghustè Allah. Faqala, fa'ada, maka abâli, maka abâli ya, ba'd. Faqala, maka mator ba'd, "Ana akhta'tu wa ana adnabtu wa ana zalamtu nafsi." Dhinèng abdhina ka'dinto kalèro abdhina. Dhinèng abdhina ampon alako dhusa abdhina. Dhinèng abdhina ka'dinto zalim abdhina, dâ' ka abâ' abdhina. Fa'adal hatif yaqul. Maka abâli ponapa sowara, faqala, maka adhâbu sowara, "Ana ghafartu." Dhinèng engko' arèya nyapora sèngko', "wa ana afautu." Dhinèng sèngko' arèya nyapora sèngko', "wa ana rahimtu." Dhinèng sèngko' arèya bellas sèngko'. Cuman diperlukan pengakuan dari kita sebagai hamba, bahwa hamba nèka bânnya' zalim ka Ghustè Allah. Ampon Ghustè, ampon Ghustè, pasra abdhina. Napa nyamana? Pasèra ri'-bâri'ân Kè Habib sè bâ mator. Dhâddhi ta' napa teng malem, ana ana wa anta anta. Èngghi la kan. Manabi ajunan, èngghi jhât ajunan. Manabi abdhina, èngghi abdhina. Di antara du'ana Syekh Abdul Qadir Jailani, di antara du'ana Sayyidina Al-Khadir alaihi assalam, ka'dinto, manabi teng malem ca'èpon, "Anta anta wa ana ana." Artèna, "Antal ghafur, antal afu. Wa ana mudhnib, wa ana mukhti." Manabi ajunan, èngghi jhât ajunan, manabi abdhina, jhât abdhina. Bânnè ana ka'dinto, bânnè ana takabbur, bhunten. Abdhina jhât sè alako dhusa. Manabi Nabi Adam, ghun kalèro sakonè' nga' ghânèka tangghâ. Padahal ta' èhokomè dhusa ghânèka kecuali neng bab kenabiyan. Ampon tobhâddhâ luar biasa. Napa nyamana? I'tirafan luar biasa. I'tirafan kan polowan taon, Bos. Sampè' ma yarfa' wajhahu ila sama arba'ina sana. Tak berani mendongakkan wajah beliau ke langit 40 tahun. Nabi Adam ka'dinto, dalam sebagian riwayat. Sè pas mendongakkan kepala beliau ke langit nèka kèng ta' kellar dhâri kerrong. Kerrongnga bâsa ca-kancana sè biyasa wirid. Nyo'on ka Ghustè Allah, "Molar, arapa bâ'na ma' nangès?" "Abdhina kerrong ka ca-kanca sè biyasa nyebbhut ajunan areng-sareng è attas langngè'." Angka' mowana bâ'na bi' Ghustè Allah. Èangka' kalabân berrâ' bân Nabbhi Adam. Molar Nabbhi Adam. È langngè' nèka ta' ambu sakalè sè adhikkèr ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' ambu sakalè. Subhanallah. Wa qad awwalu annal murada minal um fil hadis majma'ul anasir alladhi tatawalladu minhu quwal bashariyah. Bân ongghu-ongghu mentakwil mereka, ulama, dâ' saongghuna sè èmaksod è dâlem al-um, fi batni ummih kassa', fil hadis, è dâlem hadis, "Asy-syaqi syaqiyun fi batni ummih, was sa'id sa'idun min batni ummih," majma'ul anasiri, ka'dinto tempat kompola bânnya'-bânnya' unsur, alladzi tatawalladu minhu quwal basyariyah, yang lahir minhu dari majma', ponapa kekuatan kemanusiaan. Fatturab wal ma' madhhar as-sa'adah. Maka dhinèng tana otabâ abu bân aèng ka'dinto madhhar as-sa'adah, tempat penampakan kebahagiaan. Li'annahuma muhyiya wa mumbital ilmi wal iman. Karena saongghuna kaduwân ka'dinto sè maodi' kaduwânna bân matombu kaduwân dâ' ka èlmo bân iman. Wat tawadhu' bân dâ' ka tawadhu' è dâlem atè. Wa amman nar war rih fal aks. Anapon dhinèng napa nyamana nèka apoy bân angin, fal aksu maka ka'dinto sabhâligghâ. Li'annahuma muhriqani wa mumitani. Karena saongghuna kaduwân ka'dinto sè ngobbhâr kaduwânna bân mamatè kaduwânna. Dhâddhi, subhanallah, ilmiah Syekh Abdul Qadir tadi. Ilmiah nèka, Ki Sunardi. Ilmiah, betul-betul ini. Beliau mengatakan bahwa manusia tercipta dari empat unsur. Nèka kan ilmiah, nèka luar biasa. Dhâddhi, sering mator ten kaulâ. Ten kaulâ palèng senneng èajhâk maca kètab Syekh Abdul Qadir. Apa napa polana? Supaya masyarakat ka'dinto kabukka' pèkkèranna, atèna, bahwa Syekh Abdul Qadir nga' nèka. Syekh Abdul Qadir punten bânnè pas tasbih malolo èyèrèt ka bârâ' ka tèmor. Orang cerdas beliau. Orèng napa nyamana, orèng sè berpikir. Ka'dinto kabâgiyân è ma' kaè sè apidatoan, kennèng anu ka'dinto, kaè. Kennèng ghâbây bahan, teppan malangarè, thank you. Bahwa manusia itu dicipta dari empat unsur, unsur nèka, nèka. Nèka keteranganna. Nèka ghun tong duwâ', tello', empa', lèma'. Lèma' garis nèka pon dhâddhi sajjhâm nèka. Mulai bahas. Karena dunia pendidikan, dunia pendidikan bisa dibahas. Unsur tanah, air, angin, apoy, gitu. Leres, leres. Tapè kita orèng mukmin ketika tao nga' ghânèka ampon onèng, sobung jhâlân kecuali terros kètab Syekh Abdul Qadir. Kèng ka'dinto, "Fa subhana man jama'a baina hadhil adhad." Ka'dinto, subhanallah, pagghun subhana ma khalaqta hadza batila. Maka maha soccè Allah sè angompollaghi Allah, è antara ka'dinto bânnya'-bânnya' unsur sè bertolak belakang. Fi jismin wahid, è dâlem jasad sè sèttong. Kama yajma'u bainal ma' wan nar, seperti yang mengumpulkan Allah man antara air dan api. Kok bisa ini dikumpulkan? Jhâ' manabi bânnya'an aèngnga biyasana apoyya matè. Ketika bânnya'an apoyya, aèngnga èpatompes, èpangalkal, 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 tompes aèngnga. Takarannya sama. Ini takarannya sama. Hadis, "Khalaqallahu al-malaikata, nisfuhu minal jannati wa nisfuhu minan nar." Allah dhâddhi sèttong malaèkat, saparona dhâri es, saparona dhâri apoy. Tsumma yaqulu, "Allahumma allif baina qulubil mu'minin, kama allafta baina ats-tsalji wan nar." Allif baina qulubil mu'minina ala ta'atik. Ajib, ajib. Du'ana malaèkat. Ka'dinto mungkin malaèkat-malaèkat ampon ècèpta salestarèna unsur yang pertama yang merupakan nur. Wa bainan nur wa zulmah, dan di antara cahaya dan petang, fis sahab, è dâlem ondem. Kama qala Allah Ta'ala, "Huwallazi yurikumul barqa khaufan wa tama'an wa yunshi'us sahabas tsiqal." Wa dhinèng Allah ka'dinto sè yurikum, mapaddhâng Allah dâ' ka bâ'na sampèyan kabbhi, al-barqah dâ' ka keddhâp tèngghi. Khaufan wa tama'a, wa yunshi'us as-sahabas tsiqal, bân menumbuhkan Allah as-sahabas tsiqal, dâ' ka napa nyamana? Ondhem sè berrâ'. Cè' pon berrâ' ondhem. Ghi mon sè tebbel, cè' aèng ka'dissa'. Su'ila ila akhiri, Allahu a'lam. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.